Wala na, inubos na yata. Uy. Okay. Okay, gotcha. Gotcha. Subo-subo pa nyo. Okay, part 2 tayo. Part 2 tayo ng pigpipishing sa drum. Yan, bulati ulit. Yup. Kinaagat na. Inaagat na. Inaagat na. Inaagat na siya. Okay, huli na naman. Huli. Part 2, eto na yun. Okay, eto ulit. Yan pa ulit yung ating pamain bulate. Part 3 na to, part 3. Tingnan natin. Dami ditong isda. Game. Hop. Hop. Na ano. Pinapalibutan lang, Okay, huli na naman. Huli na naman. Huli na naman. Effective.